Pangrencana full day school kajantenang durung prasida kalaksanayang ring Kota Denpasar. Makudang pialang karepin sekolah, inggihan ring angga sisia, guru, wiadin sarana pendidikan. Anggota Komisi 4 DPRD Kota Denpasar sane ngamongin pendidikan, Anak Agung Ngurah Gede Widiada maosang full day school mangda sampunang dumun kamargiang, nanging patut kasobiahang dumun wiadin antuk nglaksanayang percobaan. Yening kalaksanayang, kantun akeh pialang sane kaarepin sekolah ring Denpasar, inggihan ring angga guru, sisia, kantos ring sarana pendidikan. Manut Agung Widiada, full day school sayuwakti becik kamargiang ring panegara maju, santukan kasokong antuk kawentenan sarana pendidikan wiadin guru sane becik. Majeng ring Kota Denpasar katureksain durung prasida kalaksanayang, santukan kantun kakirangan guru saha wenten parindikan-parindikan tiosan sane taler kantun kaparidabdabin. Yening kapaksayang, majanten nenten becik pawasanaipun majeng pendidikan. Ya, kebijakan full day school ini, ya, kalau memang bisa, ya, jangan diterapkan dulu, harus ada sosialisasi, minimal, ya, ada masa percobaan dulu lah. Ya, kalau memang harus diterapkan, saya kira banyak sekali persoalan-persoalan sekolah kita di Denpasar ini. Tiosan ring sarana wiadin SDM, kantun akeh taler sekolah sane durung nyusun program full day school wiadin pikobet tiosan, sakadi rasa waneh para sisia, santukan sayan sue melajah ring sekolah. Suparyana miwah Anggaratana, Bali TV.